Chukup sigat nuan bujang dipeda, Nyau deka teterap lebuh maya bepansa. Ati geram amat ukai bebula-bula, Penapat ku ngetat malu deka betanya. Tuchum-tuchum iya ngasuh berai mawa, Perening mata iya ngasuh nadai bedaya. Jaku dipansut iya rindang ati ninga, Tanyalah semua ngasuh rindu ke iya. Lama ku bekira runding datai ba ujung, Kapak kiruh ke ipang dulu ngiga gayung. Enda ku peduli anang ngira untung, Janji enda nungsung. Berasai tekenyit ati ku ninga nuan, Takah tiga ari udah ku ngirum pesan, Madah diri bujang bisi ati keran, Belama nyimpan. Enda mukai-mukai tiga ari kirum pesan enda ulih dipelalai bujang sigat pan bela geram. Let's move, let's move, let's move your body now let's shake, let's shake, let's shake, let's shake it more and nice let's move it shake, let's shake and move it one more time let's go let's shake, let's shake, alright let's go. Chukup-chukup sigat nuan bujang dipeda, Nyau deka teterap lebuh maya bepansa. Ati geram amat ukai bebula-bula, Penapat ku ngetat malu deka betanya. Tuchum-tuchum iya ngasuh berai mawa, Perening mata iya ngasuh nadai bedaya. Jaku dipansut iya rindang ati ninga, Tang nyalah semua ngasuh rindu ke iya. Lama ku bekira runding datai ba ujung, Kapak kiruh ke ipang dulu ngiga gayung. Enda ku peduli anang ngira untung, Janji enda nungsung. Berasai tekenyit ati ku ninga nuan, Takah tiga ari udah ku ngirum pesan, Madah diri bujang bisi ati keran, Bela lama nyimpan. Let's see her move, let's move, let's move your body now. Let's shake, let's shake, let's shake your body now. Let's move, let's move, let's move your body now. Let's shake, let's shake. Now let me see you move it now. Move to the left, let's go. Move it to the right, oh yeah. Move it to the right, let's go. Move it to the left, let's right, let's move it, let's move it. Everybody, let me see you move it, move it, let's move it and down. Hello, nama berita semua betemu baru Hai. enggau aku enggau Priscilla John. dalam program Panggau Panggau Kitai. Kitai. Jadi terima kasih ngagai kita ke seruran begulai enggau kami ninting minggu dalam program Panggau Kitai. Kita ngangau ke sapa Pris setiap minggu? Uh, kitai bisi artis, Betul. kitai bisi siku orang ti Ke landik. Uh, landik dalam nama-nama aja pengawa. Okey, baka ke dipeda kita tadi siku artis indu kitai. Ya ke nama iya pun makin nama nya makin jelai tampak rita dalam industri muzik kitai. Iya nya lagu tadi dibai iya iya nya Takah Tiga Hari iya nya sapa penyanyi tadi? Pamelia David. Pamelia David. Hai Pamelia, terima Nama kasih berita? laban. Ya. Nuan sudi begulai enggau kami dua Stewart sehari tu ba dalam program panggau kitai nya Stewart. Betul. Nama berita nuan? Tau mereti ne Stewart sehari tu peda ku depan familia. Sigi baka iya kadang-kadang mereti kita kadang-kadang enda mereti. Imun gaya neh. Ya. Okey aku Pemilia David enggau lagu Takah Tiga Hari tu ya digaga oleh Wandi Ibrahim. Wandi Ibrahim. Ya, Wandi Ibrahim. Lagu Takah Hari Takah Tiga Hari tu udah nyokap mencapai 2 million kena kurang 2 juta view. Ya. Tadi bisi meda ya 1.9 juta orang udah meda lagu. Ya. Okey familia baka nuan diatu dah. Lagu Takah Tiga Hari tu nama nama reti ya. Oh. Okey, lagu Takah Tiga Hari tu reti iya baka maksud iya kapak kiruh ke ipang dulu ngiga gayung neh. Okey, maksud iya indu diatu ngiga laki. Enda semesti iya laki ngiga indu. Ha, nya iya. Nya reti lagu nya tadi. Amat Stewart baka Stewart deh, enggai ngiga indu, indu lah ngiga Stewart. Betul. Kitai pulai baru ngagai lagu tadi, lagu nya madah takah tiga hari. Nama kebuah nya bisi takah tiga hari? Nama enda empat hari, lima hari baka nya kini? Tauka takah sehari kini? Okey. Takah tiga hari neh. Laban maksud iya kami duai iya bekelala nadai datai seminggu ku enda kurang. So bebagi ke nombor handphone nama semua. So alu chat so maksud iya alu maksud iya takah tiga hari. Takah tiga hari. Ya. Tu cerita tu cerita amat cerita pasal pengidup nuan empu tauka baka ni ke tu? Okey cerita dalam lagu takah tiga hari tu bisi maksud ngagai aku empu. Ya, ya. Bisi cerita, bisi pengidup bediri empu. Ya, bisi sangkut paut kena kurang. Okey, nang awak kitai ngetu dulu, udah tu lagi kitai berandau baru enggau Pemilia dia nya bisi temuai bukai begulai enggau kitai dalam episod serak tu. Hello, hello, hello. Begulai baru enggau kami dua Stewart ba program Panggau Kitai Stewart. Betul. Rami mat kitai minggu tu Stewart. Episod tu rami laban ukai siko, ukai dua temuai ke deka ngangau ketua tang tiga iko sekali kita ngangau. Nyadi kelimpah ari Pamela David penyanyi kitai mega bisi dua iko agi temuai pris iya nya siko iya tebilang kala nyadi DJ, suah nyadi MC, pia mega iya pengajar ga. Ya siko lama ga belagu, nemu nyumai mega. Siko lama belagu nemu nengkebang leka lagu, kompos lagu, nguji nyawa orang semua nang mayuh pengawa iya tu tadi. Sapa kini enggau tu kelimpah ari Pamelia? Okay, kitai sehari tu bisi DJ Pat in the house. Yeah, DJ Pat enggau siko agi Tuan Nicklen Aboy. Hai, ya, selamat datang. Selamat datang ke seduai mega. Thank you, baka terima kasih. Ke kali tu. Okay, terus kita nanya DJ Pat dulu. Okay, baka DJ Pat. Semua orang nemu DJ Pat tu. Sigi orang ke suah nyadi MC. Pengajar. Nemu nyumai. Sapa empu rumah asap. Ya bisi bisnes rumah asap ba Kota Samarahan. Okay, DJ Pat. Nama pengerembai ti pemadu baru DJ Pat diatu? Naka ke diatu laban pengawa MC sigi ngetu ke dulu lah. Laban nadai pengawa bukai deh. So naka ke diatu aku semina aktif ba pengawa nyumai. Nyumai. Ngadu ke pansu, ngadu ke kasam. So aku madah nya Patty J Kitchen. Ya. Dinga kita. So rumah asap Dayak agi lah. Sigi agi nyentuk ke diatu ari taun 2013 kami muka rumah asap Dayak suba nyentuk ke diatu nyadi puji Tuhan orang agi mansang kia lalu bisnes kami baka selama lah. Nyadi enda lama da agi Patty J Kitchen akan ba bisi ba Rumah Asap Dayak Semerahan. Lepas Tahun Baru Cina. So nya pampang tauka cawangan ke berapa nya? Stall siti aja, Rumah Asap Dayak siti. Nyadi Patty J Kitchen nya memang aku empu nama lah. Nyadi kami muka stall dia. So ila lah surprise. Surprise. Lepas Tahun Baru Cina. Nganti aja, nganti aja dulu. Nganti aja, nganti aja. Udah nya Pris kita bisi Declan Aboy ga dalam set kita baka ke serak tu. Nyadi baka ketemu kita diatu kita enda ulih ngaga lagu apa nya betemu enggau artis gila semua. Nama kini pengawa Declan Aboy kelimpah ari ke ngaga lagu belagu ngelama tu. Okey aku diatu benung ngaga agi agi ngaga lagu. Agi ngaga lagu. Agi ngaga lagu laban bisi artis baru ari Perabung Siga Irama. Jadi aku ngaga benung ngaga meh diatu. Benung ngaga lagu. Proses iya berapa peratus sudah lagu? Diatu benung. 6%, 60%. 60% lembut nya kitai. Bisi lalu 40%. 40% lagi. Nganti aja. Artis nya tadi sigi artis ba baruh perabung Syarikat Irama ke? Syarikat Irama. Penyanyi lama ke penyanyi baru? Penyanyi baru. Penyanyi lama pun bisi, penyanyi baru pun bisi. Kira ke agi aktif lah ngadu ke lagu, nekebang ke lagu dalam industri. Kena nya kitai ke nanya Pamelia. Kelimpah ari nuan ke belagu Nama nya tadi bisi pengawa bukai kini dikereja nuan ngelama tu? Okey um Pemilia diatu benung ngadu small business kenu oh, kurang diatu yeah. neh. Okey Pemilia diatu benung ngambi kursus hmm. untuk um, macam kita indu diatu benung gila benung bertanam ke bulu mata kena oh. Viral, ya, yeah, benung trending kena yeah. kurang. Extension eyelash uh, macam ngadu gel oh. untuk kuku, manicure and pedicure. Oh. Uh, lepasnya eyebrow Ah, baka nya lah utai diadu ke aku diatu. Udah tebuka ngagai iya Steward. Ulih kita nyukung pangan diri lah. Nyukung pangan diri ya. Betul. Ulih enti ka utai nempa kasam kita deka Ulih iya. Enti kita ka belagu, belagu baka Steward ulih ngasuh deka belagu ngagai lagu kita. Ya. Semua nya tadi kita bisi kaul enggau pangan diri. Nya kitai betanya enggau pasal nama tadi utai penganta apa semua ba Pamela David kelimpah ari ke nuan ke belagu nya tadi ngadu ke pengawa nya nama agi utai ke deka dikereja nuan. Ok dalam rundingan Pimelia diatu, Pimelia akan ngambi macam kelas kecantikan. Oh. Ok yang macam surgery kena korang. Pembedahan. Pembedahan. Macam pembedahan plastik. Okay. Ah, ya. Wow. Jarang kita dengar nya tadi. Yes. Boleh ha? Macam Asal kekak. Ya, ya. Okey, diatu kitai uh, idung Jai kenu kurang ulih gaga mancung. Ya. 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 Kitai badan besai ulih jadi kurus. Ya. Ya, ulih jadi mit. Wah, aku, aku dulu lah. Ha? Ya. Kuyuk besai ulih jadi mit. Ya. Mit. Ulih jadi mit. Nadai langsung pipit dia tu ulih Ulih gaga. jadi Ya. ya. Semua utai dia tu ulih digaga magang. Ah. Ti enda nemu belagu ulih kini tu. Ulih ulih dijas. Boleh Boleh dijas. Boleh dijas. Boleh adjust. Belajar. Okey. Aku pelanggan pertama ila au. Oh, boleh. Ah, No problem. Ngurus. Ya. Uh, perambutnya uh, tok ke kini kak madah utai ke dekat digaga Di kerja ya, ngemansang ke ngemansang diri ke diri empu. empu. Ngau orang bukai mega. Laban zaman dia tu uh, kita dia tu benung uh, betapik enggau Ya. penyakit COVID-19. Ya. Okey udah nya baka ketemu kita tadi Pris uh, DJ DJ Pet tu sebedau tu iya kala nyadi DJ. Nyadi uh, pengawa kita ke nyadi DJ tu ukai semina ke namanya nebah lagu tauka macha pesan orang kini, nama sebenar pengawa kita ke nyadi DJ tu? Okey, pengawa DJ tu sebenar iya sebedau dinga orang ba radio nya perlu ngadu ke research. Betul. Nama deka kerandau kitai sehari nya. Laban kadang-kadang especially enti bisi program ke orang ke call nya deh, call in nya mesti sedia amat. Laban kadang-kadang kitai mesti nemu baka ni ka deal tauka baka ni madah nya neh. Nyaut jaku bala peninga ke call in nya deh. Nya mesti dadu research then topik mesti dipikir ke dulu. Then suba kami di sigi daru asuh sekurang-kurangnya sejam sebedau on air mesti udah datai ba konti lah untuk ngaga sedia ke apa ke patut. Cuma nya ukai semina bejaku aja perlu standby. Hello DJ. Ya, oi. Eh, au aku. Aku minta lagu tu DJ. Nya masalah nya kadang-kadang tadi latah laban aku sebenarnya latah tapi ikut pas berlakon ngambi ku nak latah. Be professional. Yes, be professional. Nya aku madah nya ukai senang. Stewart selalu madah in character. In character, yes, in character. Ni laban kitai pengelemi nya kitai ambi iya nyadi pengelebih ngagai kitai. Ya betul betul betul. Sigi ke nya meh cara iya. So enti nya nyadi DJ tu yang paling penting tadi kitai mesti ka sentiasa bisi ilmu lah munyi ku orang. Mesti bisi penemu. Latah ulih cover ni. Ulih cover latah. Ulih ulih latah. Laban ari pengurang kita tadi cover nyadi ku ngambi ku orang tadi alu rindu ketawa deh. Ah jadi baka suba aku ah trademark aku suba ketawa aku ke dinga orang. Nama sigi nama kawa tekah kakah ni memang sigi DJ Pat. Ah jadi nya identiti. Ah identiti. Ah cara bejaku kadang kita betundik enggau bala peninga deh. Ah isu-isu sensitif nya tadi ditarik keluar. Ah nya cara iya. Nyadi nya kita mesti besedia lah. Ukai semina datai ninga datai kia tekan alu bejaku tauka just masang lagu aja. Ah nadai ulih. Lagi pan bisi masa timing sebenarnya deh. Maya kami bejaku semina beberapa saat aja nya terus masuk lagu. Jadi kita mesti nemu baka ni ka ngatur jam nya ngambika semua content tauka utai ka dipadah tadi ngagai peninga masuk dalam slot beberapa saat nya then masuk lagu. Asal udah nya tadi masuk iklan semua everything. Jadi masa kita dalam 3 jam nya semua nya adalah. Kitai empu. Betul. Ah, nya cara tu baka kita kita pan baka nya ga sama deh. Laban kita tu bidang yang sama. Ha, kau ada. Kena jadi kena namboi ga. Diatu pasal kitai ke nengkebang lagu. Baka ni Nicklen bulih nama nya tadi idea tauka nama nya tadi pikir ka ngaga siti-siti lagu nya laban ukai senang ga sebenar kitai ke ngaga leka lagu tu laban mesti ke bisi reti enda Pris. Mesti ke idea cherita iya empu. Ya, bagi aku Tiun dulu gaga sebedau ngaga lirik iya. Laban enti ngaga lirik iya baka ni ka nya tiun iya. Nyadi mayuh ga orang meri lirik ngagai aku tu gaga ku. Bah baka ni ka ngaga tiun. Nyadi tiun tu gaga dulu baru masuk ke lirik ngena idea diri empu lah. Laban lirik lagu tu baka ni kitai madah laban nya dipansa. Pansa pansa bari bah. Pansa kitai meda utai pansa aaa laban utai nya aaa selalu iya baka nya baka nya aja lah baka enti aaa lagu cinta baka di chara ti lagu aaa ditinggalka sulu ka lagu kebanyakan lagu Iban tu mayuh ditinggalka sulu lah lagu jiwa. Pengerindu enda datai. Pengerindu enda datai, pengerindu setengah nyawa. Pengerindu enda makai. Nu drama mai dinga ya lagu tu. Laban kebenaran lagu beketo lagu Jion Jiwang ka agi orang ninga. Ya, lagu yang fun fun. Laban aku rindu ninga lagu Jiwang Stewart. Feel feel gi. Sama. Feel lagi. Feel lagi. Ya. Feel. Ya, dia nya Pamelia, nuan ke nyadi penyanyi tu. Baka ni nuan milih lagu ke diberi orang nya baka chunto Pamelia, dik ke ngemai lagu tu, ke ngemai lagu tu. Baka ni nuan milih tadi? Okey, ba Pamelia, Pamelia milih lagu nya nitihka sesuaian diri empu. Baka lagu nya maksud iya lirik iya terlalu tuai ba aku empu. So aku milih entara siti lagu nya baru kitai nyadaka iya. Baka nya. Nuan ninga dulu lah. Ya, dinga dulu demo lepas nya enti iya chun baru ku mai. Mesti ka mesti ka dipilih dulu. Laban baka enti ku ngaga lagu leka lagu ataupun enggau tetiun sekali aku mesti ka madah ngagai orang ka mai lagu nya sen gia dulu demo beri gia dulu atu sesuai untuk nuan ka enti iya madah enda nadai sesuai tarik balik baru ngiga lagu bukai beri gia baru. Kala kena kala kena familiar ngasai ka okay lagu tu digaga khas untuk familiar tapi familiar empu enda enda uhh Sada nyawa familiar tu enda datai dia. Kala ke enda napi penanggul baka nya. Okey, enti yang soalan tu kala. Kala. Pernah sekali kena orang ya. Baka baru-baru tu tadi familiar rekod lagu. Lagu nya Rumpas Langkau Temuda tajuk iya. Bila iya masuk part chorus kenu kurang, iya macam enda datai. Bila kitai belagu, iya terus semput. Iya macam enda cukup seput. Iya enda cukup seput. Ah. So bila tukar key terlalu tinggi, turun key terlalu baruh. Terlalu baruh. Nya. So suara kitai enda ulih pansut. Iya pun alu diedit. Bila diedit, iya lain gi bunyi. So kitai anang tenya iya dulu lah. Anang mengeluarkan iya empu tenya iya dulu. Biar iya stay dia, bila kitai suara kitai okey. Okey, kita keluarkan suara kita yang baru. Ha, macam nya lah. Bagi aku lah. Uji ke dulu. Ya, uji ke dulu. Okey. Anang meransang ke ya. Ya. Okey, baka DJ Pet. Nama tu DJ Pet siku ari pengajar. Suah nyadi MC, suah merindang orang mega. Betul. Udah nya DJ Pet mega bisi bisnes diri empu. Kala menang Mrs Beauty Queen. Ya. Ah, kau ada? Mrs Beautiful Chubby Queen. Ya, betul. Ya, wakil. Kala kena uh, nama jaku peransang ngagai uh, bala orang ke nama tu lebih agi nembiak ke rebak oh. baru ke ka enggau nyadi nama tu ke bisi rindu pengerindu dalam uh, pengawa nyadi MC tauka nama tu bisnes tauka utai bukai. Tapi tapi nang wa. Kitai ngetu enda lama. Udah tu legi kitai nampung balu randau kitai enggau DJ Pet betanya ke tanya nya tadi. Kitai netu terus begulai enggau kami ba dalam program Panggau Kitai. Pulai baru enggau kami ba dalam program Panggau Kitai. Baka ke temu kita, kita diatu bisi tiga temuai iya nya DJ Pet, kita bisi Nicholas Naboi enggau pia mega kita bisi Familia David. Nyadi kita terus nama nya nyambung baru randau tauka tanya tua tadi ngagai DJ Pet. Jaku peransang. Jaku peransang neh ngagai nembiak baru. Senang aja. Yang ke paling pemadu penting iya nya kitai mesti ka belajar. Mesti ka enti kitai enda nemu, kitai betanya enggau orang. Okey. Udah nya ati mesti ransing. Anang irau enggau cabaran laban mayuh utai sigi-sigi ngachau kitai lah. Laban penguji mayuh mayuh macam. Lebih agi enti nyema kitai dah dikelalau orang, bisi aja orang ke narit kitai ke baruh. Jadi bila kitai ka sedia dalam laban aku pun dalam bidang kira disebut dalam bidang entertainment lah. Taja pun aku nyadi MC, nyadi DJ. Tapi secara tidak langsung memang nya dalam dunya nya sigi enda lari ari pemenchi orang ti meda kitai udah niki ba atas. Jadi enti ka nyadi MC tauka dalam bidang hiburan tu, bidang pemerindang eh. Jadi mesti ka tetap ati. Tan ati. Tan ati. Tan ati lalu ransing belajar. Tan ati, tan ati nempuh penguji. Ya betul. Udah nya anang badu belajarlah. Anang ngasai kitai tu udah udah betul tauka kitai udah berada di atas munyi ku orang tadi deh. Adik lalu sumbung. Lalu enda ingat kitai ke ba baruh. Ya. Enda tau sekali-kali. Lebih agi kitai mesti ingat orang ke udah nulung kitai niki. Ya. Ah. Sapa ke nyadi tangga kitai. Ya betul. Jadi anang sekali-kali iya ke paling pemadu penting iya nya kitai mesti ka rajin belajar. Okey. Anang sumbung mesti kitai tetap ati. Tan ati baka ni ti orang mengkritik kitai ke tauka cabaran bisi orang ka macam-macam lah pengawa ke dadu orang tapi mesti ka tan ati. Anang kakang ati. Anang kakang ati. Anang takut nya aja. Enti deka kia dia mesti nuju kia. Anang sejap kitu sia kia nya ke kalat-kalat. Kalat-kalat. Baka diatu chunto laban pengawa event nadai deh MC nadai lalu badu ku nadai ngai nyadi nya bukan nya. Laban nya pengawa ke dirindu kitai deh. Teruska aja. Teruska aja ke nya. Teruskanlah perjuangan. Baka ni cara kita ke nengkebang lagu deh. Nama pemar kini tek selalu di ditapik kita ngelama tu ke nyadi penyanyi nengkebang lagu kompos lagu. Oh. Aku dalam industri muzik tu dekat 20 lebih taun udah start ari 1994. 90-an suba. Ah, 90-an suba. Aku baru ada Stewart meh. Sama meh kitai. Bedau ada agi. Terubah serikat ngukur recording nya Golden Pearl suba. Golden Pearl. Golden Pearl agi ngena kaset nya. Aku enggau Stanley Mat Fero terubah-terubah muka Golden Pearl suba. Udah nya aku pindah dua igi album ku dia suba. Udah nya album Sampai Mati Enggai Beserara enggau lagu Gawai Sayonara kelia. Udah nya aku pindah ngagai Polygram, aku bisi enggau Spitfire. Udah nya aku terus ngagai LUS. LUS pun aku bisi tiga iti album dia. Lagu Apai Saloi, Janda Berias. Ukai siti dua, tiga empat album orang lama begitu. Irama enggau Irama tu ke diatu. Syarikat Irama. Syarikat Irama. Muka Syarikat Irama di Kuching ditu. Kami bisi cawangan Sibu sigi, Kuching sigi. Nyadi Sibu Peter Ting megai, nyadi Kuching aku megai. Nyadi ya, nyadi bekaul enggau nama nya utai ke ditempuh nuan sepemanjai karier nuan ke nyadi penyanyi, nyadi orang ke nengkebangka lagu dalam industri muzik Dayak kitai. Apu macam-macam penguji. Sigi mayuh penguji. Ya, sigi mayuh penguji dalam hidup ba dunya sigi mayuh penguji. Mayuh penguji. Ya, penguji nya mayuh. Kala waktu show ke waktu kitai ba panggau ke enggau orang belagu kala nadai dibayar orang pun bisi. Belagu kosong pun bisi. Kala bayar orang 50 ringgit pun bisi. Suba lah, zaman suba. Tu kemaya nya kini suba nya. Lah 90-an nya. Baru maya baru kangkat meh. Baru kangkat. Tapi nya nadai mematahka semangat kitai munyi ku nuan tadi ah. Kitai mesti ka perjuangan nya mesti ka diteruskan. Anang ngetu dia aja. Anang ngetu dia aja. Laban ati gagit lah. Laban kita rindu ke pengawa nya. Anang baru hari orang neh. Pemilik empu kini? Penguji penguji ataupun nuan diatu kan salah siku ari penyanyi baru rebak baru kita diatu nguji ke diri ka nama nya dalam industri muzik ke pemerindang kitai. Okey. Mayuh mega penguji au. Baka selalu function jauh-jauh kenu kurang. Bila dah datai ba tempat. Datai ba adan. Ah, datai ba tempat panggau kenu kurang neh. Tiba-tiba orang call madah tukar tempat. Tukar tempat then tempat nya jauh. Ah, aku kala baka nya. And then tempat nya jauh, kadang-kadang payment enda betul amat munyi ke iya tadi deh. Ah. Bila payment iya. Bila payment nya udah di deal kitai, datai dia bayar udah habis belagu nama semua, tiba-tiba deal nadai betul. Ya. Haa, mayuh baka nya. Udah dijanji sebedau tu. Ya, udah dijanji. Bila utai nya udah dijanji, datai kitai kia belagu nama semua, utai nya nadai uhh chun bayar kenu ku orang. Haa, ya. Baka baka maya farm fair enti kitai farm fair tu ya. Enti kitai enti Tauke madah bayar anu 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 sekian sekian anu. Apabila kita datai din tadi sida madah oh tidak ada orang aku kia mo putung ai gaji amat nak. Lalu baka nya ga. Ba part nya nadai ga ba aku. Kurs bengat kenu kurang neh. Iya bedau datai dia. Laban kitai tu agi baru kenu kurang. Baka ni chara familia tadi ngambi utai nya engka ngambi utai nya nyadi ke lalau ka tauka baka ni? Au, nuan mutar ke Okey, nyadi ke lalau kenu ku Raneh. Bagi aku iya ke baru-baru ka nyadi artis nya uhh enti bisi penguji baka tu enti ulih anang uhh enti baka deal tai nya enda betul enti ulih anang nerima. Au, tentuka mamai. Ya, tentuka mamat deal ke hari bulan enggau deal ke iya empu payment kenu ku orang neh. Uhh ya. Laban ke nyamai Steward. Ya, betul. Kadang-kadang enti aku ari Sri Aman, contoh belagu ke Bintulu, datai ba ujung menua din sema jaku na. Bila payment nya enda betul, pulai di memang deh rasa sedih na. Uhh bila di dah deal apa semua, di kecewa, memang di bisi akan kecewa laban deal payment dah betul. Datai din ubah orang. Ya, bila datai din payment enda betul. Ya. Kitai pun mesti ka menghargai bala artis kitai. Ya, ya betul. Enti ulih anang mengecewakan bala-bala artis. Betul. Enda semesti artis lah. Nama-nama aja pengawa. Ya, betul. Okey, nya kita kena nya DJ Pat ka ka ulih bekunsi ke mimit. Tau. Uh, laban nuan ke teleba jadi MC. Baka ni kitai ngambika kitai tu tadi berani bejaku ba nama nya ba mensia mayuh hau baka nya. Oh. Uh, tips secara peribadi lah. Nadai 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 spesifik tips tauka nya deh. Ya kitai tu mesti ka yakin diri. Yakin diri. Ah, enda enda ingat mesti ka nemu belakon lah. Oh. Ah, ya, semangat, semangat. Oh, nemu belakon laban ya nya penting laban bila dik bepentas tu ya nadai cut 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 nadai nadai. Ya jalai jalai terus saja. So nama utai ke berlaku dia oh neja. No belok-belok. Nadai belok-belok. Sekali ya aku bisi pengalaman sekali aku nyadi MC untuk pertandingan Ratu Cantik. Masa nya baju aku tu nyangka aku tadi ulih ngena baju seksi lah teh. Uji kediri. Ah, uji kediri. Laban aku cantik. Aku cantik, aku mesti cantik walaupun saya chubby. Main ikit pentas. Aku labuh, salah step. Terpelicuk eh. Ukai terpelicuk, salah step. Laban nya bejaku deh nadai meda tangga. Terduduk dia, aku lu isen lu belakun lu duduk dia aja mah aku lu lu pakai ikan duyung. Ah, pakai ikan duyung aku tadi. Bejaku. Nyadi nya bunyi utai benda beketu ke kitai perlu sedia. Betul. Ah mesti ka yakin diri and nemu belakun. Nya tips yang paling penting lah. And anang malu dan satu lagi siti tips ya ke diajar aku enti kitai nervous nyema kitai bejaku ba depan bala orang mayuh anang meda sida ke depan dia. Di fokus enti siti tempat dinding ke siti point. Nyadi ngambi kitai nadai rasa takut deh. Udah satu saat dua saat kemudian ah everything okay sudah. Ah nya nya cara iya. Siti point diba meda enti laban kadang kadang kitai enda kala deh. Bila niki pentas mayuh mensia takut deh. So anu meda just siti point bejaku aja kesal. After that 2 minit satu saat dua saat Nadai agi. Jaku pasal belakon Imagine family ja. Jaku pasal belakon tu Steward. DJ Pat mega iya meh suba sebedau iya nyadi DJ sebedau iya bisi pengawa bukai iya tu chukup aktif lah. Nama pengawa bukai. Pengawa nama tu ba pentas teater. Teater. Persembahan teater. Sebaka ngaku meh kelia suba. Ah nya nya betul bulih belakon. Ya. Ya, laban pengawa belakon tu enda nemu sigi ari sekula suba aku sigi minat. Sigi nang minat deh. So nyentuk aku sampai universiti udah nya ngambi KPLI. Nyadi wakil untuk maktab kami. So kala lah bulih anugerah untuk anugerah pelakon wanita terbaik Piala Ketua Menteri taun 2000 enggau pelakon Wanita terbaik peringkat kebangsaan taun 2000. Udah nya ba sekula pan aku ngajar nembiak belakon ga. Semina diatu laban aku udah nyadi penolong kanan deh. Jadi beban kurang mimit lah. Beban tugas nya nadai. Agi belakon depan student, agi belakon. Laban ngan nyadi enda kadang-kadang baka kami cikgu mesti meri motivasi ngagai nembiak deh. So bekunsi pengalaman kadang-kadang nembiak tu udah ngantuk dia mesti ke nemu baka ni ke narit sida. So terpaksa mengeluarkan ilmu belakon tadi lah ngambi nembiak tadi enda Enda boring. Ya. Ha, nadai ngantuk. Nya lah best ya. Nya tadi ilmu berlakon nya manah lah sebenar ya. So belajar berlakon ya, belajar berlakon. Nadai belagu ke belagu ke depan biar tanda. Eh, belagu, ya. belagu, belagu. Kadang-kadang belagu. Bisi belagu. Nah, subak lebih ngajar ke ngajar sastra subak deh. Sigi bersyair. Berpantun. Macam-macam. Ah, macam-macam. Ya, ni kepelandik ah, ya. Ah, macam-macam. Saja nyawa tadi nak mana bukan nyanyi deh. Dia boleh syarikat Irawan. Ya, ya, lagu ah. Okey. Nanya kita akan nanya familiar. Meri tips sebenarnya namanya ngagai orang ke rindu gak belagu, ke belakon kini semua ngagai nembiak kita diatu. Okey ngagai bala-bala yang di luar, bala-bala peminat. Okey, ngagai kita ti ka nyadi artis kenu kurang neh. Uh, kita enti ulih anang meda diri empu tu nadai semangat. Di anang down kenu kurang. Di mesti meransang diri. Uh, bila di meransang diri enti bisi orang nyadi tulang belakang dik, uh, kitai akan semangat agi. Bila kitai imagine macam kitai ka meli kereta, ka meli rumah, ka meli macam-macam perengka. Okey, bila orang nya bisi nulung dik berpikir kenu kurang. Okey, iya akan nyadi. Haa, iya akan nyadi. Bila utai nya diperansang kitai belama-lama, okey baka aku. Chunto iya apai ku. Salah siku apai aku, iya kala meransang aku belagu. Haa. Baka aku kala nadai bulih numbur enggau orang betanding belagu bepekit. Lalu enggai enggau orang nyadi belagu. Bepekit agi. Ya, enggai bepekit agi. So patah semangat tu orang. Ya, lalu patah semangat. Lalu patah semangat. Lalu ya. Bila kitai tu tadi meda sida iya meransang kitai baru, kitai bisi ati baru. Ka dah tebuka baru ati kitai ka nyadi diatu kitai dah tepikir ka nyadi artis ku aba ku kitai cerita. Okey iya meransang ngaga lirik lagu ke dik iya ngasuh kitai ninga demo. So utai nya diminat aku sampai diatu lah tercapai ga nyadi penyanyi ya. Ya. Apai iya kelia pun nyadi penyanyi ga. Sigi penyanyi apai iya. Penyanyi dalam lama apa apa tajuk lagu apai nuan suba? Nuan semina beduan. Ya. Nya tadi entara nama nya tai ke dikunsi temuai tua baka ke dalam episod tu iya nya DJ Pet, Declan Aboy enggau Pamela David baka ke episod tu. Jadi terima kasih ngagai kita tiga laban nama nya ngelimpang kediri begulai enggau kitai walaupun kitai tu deh randau enda entu panjai tapi mayuh utai dikunsi ke kitai. Anang jerak, anang jerak. Ya. Okey, Pris. Terima kasih laban udah begulai enggau kami ba episod ti ke sekali tu Steward. Ya betul. Begulai baru enggau kami deh Steward ba ba episod ke bukai ba program ke sama ba jam enggau hari ke sama. Program Panggau Kitai Berandau Seraya Beperindang. Jalai pengerindu landai baka bila udah dikira. Oh, tanah rimba besai ungkup tu.